Un Samuel 12. Samuel su diskurso di despedida. E ora ei Samuel a bisa henter Israel, Mira, mi a skucha boso bos den tur loke boso a bisa mi, i mi a nombra un rei riba boso. I awor, ata e rei ta kana boso dilanti, ma ami ta bieu, i mi kabei ta blanku, i mira, mi yunan ta serka boso, i mi a kana boso dilanti for di mi hubentut te dia djawe. At'ami aki, duna testimonio kontra mi dilanti di señor i su ungí. Ken su bui mi a kohe? Ken su buriku mi a kohe? Ken mi a defroudá? Ken mi a oprimí? For di ken su man mi a tuma plaka pa sau bou di mesa pa siega mi wowo kuné? Lo mi debolbé esaki na boso. I nan a bisa, Bo no a defroudá nos, ni a oprimí nos, ni a tuma nada for di man di ningun hende. I el a bisa nan, Señor ta testigu kontri boso, i su ungí ta testigu riba e dia aki ku boso no a haña nada den mi man. I nan a bisa, E ta testigu. E ora ei Samuel a bisa e pueblo, Ta señor ta esun ku a nombra Moises i Aron, i esun ku a saka boso tatanan for di tera di Egipto. Asina anto, para firme, pa mi por rasoná ku boso dilanti di señor tokante di tur e echonan hustu di señor ku el a hasi pa boso i boso tatanan. Ora Yakob a bai Egipto i boso tatanan a sklama na señor, señor a manda Moises i Aron, kendenan a saka boso tatanan for di Egipto i a stablesé nan den e lugá aki. Ma nan a lubidá señor nan Dios, p'esei el a bende nan den man di Sisara, kapitan di e ehérsito di Hazor, i den man di e filisteonan, i den man di e rei di Moab, i nan a bringa kontra nan. I nan a sklama na señor i a bisa, Nos a peka, pasobra nos a bandoná señor i a sirbi e Baalnan i e Astarot. Ma libra nos awor for di man di nos enemigunan, i nos lo sirbi bo. E ora ei señor a manda Yerobaal, Barak, Jefte i Samuel, i a libra boso for di man di boso enemigunan tur rònt, asina ku boso a biba den siguridat. Ora boso a mira ku Nahas, rei di e yu hòmbernan di Amon, a bin kontra boso, boso a bisa mi, Nò, un rei mester reina riba nos, apesar ku señor, boso Dios tabata boso rei. P'esei anto, ata aki e rei ku boso a skohe, ku boso a pidi, i mira, señor a pone un rei riba boso. Si boso teme Señor i sirbié, i skucha su bos i no rebeldiá kontra e òrdu di Señor, e ora ei tantu boso komo e rei ku ta reina riba boso lo sigui Señor boso Dios. I si boso no ke skucha e bos di Señor, ma ta rebeldiá kontra e òrdu di Señor, e ora ei e man di Señor lo ta kontra boso meskos ku e tabata kontra boso tatanan. P'esei, awor, para firme i mira e kos grandi aki ku Señor lo hasi dilanti di boso wowo. No ta tempu di kosecha di trigu awor? Lo mi yama na Señor pa e manda strena i awaseru. E ora ei boso lo sa i mira ku boso maldat ku boso a hasi den bista di Señor ta grandi, ora boso a pidi un rei pa boso mes. Asina Samuel a yama na Señor i Señor a manda strena i awaseru e dia ei. Henter e pueblo a haña gran temor pa Señor i pa Samuel. E ora ei henter e pueblo a bisa Samuel, Pidi Señor bo Dios pa bo sirbidónan, pa nos no muri, pasobra na tur nos pikánan nos a haña di e maldat aki di pidi un rei pa nos mes. I Samuel a bisa e pueblo, No tene miedu, boso a kometé tur e maldat aki bèrdat. Sinembargo, no bira bai i keda sin sigui señor, ma sirbi señor ku henter boso kurason. I boso no mester bira bai, pasobra e ora ei boso lo bai tras di kosnan bano ku no ta di probecho, Ni ta libra, pasobra nan ta banidat. Pasobra Señor lo no bandoná su pueblo pa motibu di su gran nòmber, pasobra a agradá Señor pa hasi boso un pueblo pa su mes. Ademas, pa loke ta mi, leu sea di mi di peka kontra Señor dor di stòp di hasi orashon pa boso, ma lo mi instruí boso den e kaminda bon i rekto. Solamente, teme Señor i sirbié den bèrdat ku henter boso kurason, pasobra konsiderá ki kosnan grandi el a hasi pa boso. Ma si boso sigui hasi maldat, tantu boso komo boso rei lo peresé.